my birthday today. Thank you po sa lahat ng tumulong. Pasensya kayong guys, medyo dasipon ko. Nabanog na lang siguro. Kastigayang tirik na natigpas ko. So anyway, agyaman na kamin. Kada kayo nga karubak nga timulong. Han kayo mamay-samay-saman. Ngam, agyaman na kanyayo unay. Kastamat kini, Tito Jeff, kini, Sir Romel. Thank you, tipi ng design nyo. Kanday ito birthday. Pagururayan kanday ta si mamput day. Babo yun. Panmi impaparty G's Lotter. Thank you, kadagiti nagparty. Kastamat dagiti nagluton. Dua lang nga klase iti luton mi. Iga duken adobo. Shout out kini lulumaning. Daytoy jela kay nga batito nga aglutot kinapuy. So naluto tay iga dun guys. Mabalin tayo nga papakanan. Iga do isiril. Hangamawan ata basta punsyunan. Dapat iti karni pato guys. Madamang partida. Tapang pulutan da kanu ni lolo. Tapos at dapat iti pakbat. Gulay nga si daan. Shout out kini Lulu Ermel. Kini Tito Majong. Shout out pa kini Tito Jeff. Madamag yung iwat isanja. Yay! Sumampot tayo leksyonan. Excited na nga mga agyaman na unay-unay kada kayo. Amin nga nag-sponsor dagitoy. Handak. Shout out kini Daddy Gamal ngagparparty. Rugrug yan ako nag-shout out. Thank you kini Sir Nandog Barbosa. Salamat kini Ma'am Emily Coyoy, Ma'am Prolintina Carion, Ma'am Mirna Reyes, Ma'am Lauren Joy, Ma'am Gina Gamon, Ma'am Lina Antolin, Ma'am Mary Ann Bali, Ma'am Edith Pakleb, Ma'am Roxanne, Ma'am Daisy Luke, Ma'am Elizabeth Barbon, Ma'am Mila Oderbe, Ma'am Laarni Cornelio, Ma'am Eileen Nalgnaba, Ma'am Emily Jose, kini Tita Princess, kini kastamat kini Tita Jim Rose. Thank you very much. Thank you Lula Alona ati puto. Alam mo yung feeling? Sakto matipuyot ka nati kandela. Hey, nagkaroon ni ading koy-koy. Inunaan na kon. Thank you kada kayo amin nga bisbisita ng umay. Kastamat kini Tito Ilocano Vlogger. Nga taga Pamplona, Cagayan. Uray adayo kayo Tito, umay kayo lata. Shout out kini Tito Taer. Tito Kenneth Yadaw. Kain po lang ng kain. Yehey, agiwaras nakti giveaway ko. Nagaduti bubing umay nakaragragsak-nak. Hi ading matmat. Thank you tamay ka. Nakaragragsak ti agiwaras. Aglalo no nagadungaw bing. So nga thank you amin nga sponsor ko. Haan ko makwada gitoy. No awan kayo. Agyaman at kinapo. Tanayiraos ko dito nga birthday ko. Parmi nga ragsak ko. Nag-enjoy na ka dito nga birthday ko. Thank you ading Amira pay umay ka. Kini ading Starla. Mang nagyo ading kang kanta guys. Ni Sir Romer Agay. Shout out kini Sir Romer. Nga nalang agkanta idol ko. Ala sige pumila kayo lang. Tagitid na alat ka. Thank you amin nga umay ngobing. Hay lumakay na matanjak mapuputan. Adong matig baliwan. Kasla mabayin nak matansan. Isulam mo brami nga agkulkulantot kini ading koy-koy. Isukay ayam ko guys. Nagshot nga bakka-bakkat. Anak ti kasinsin ni mamang ko data. Shout out Sir Romel na laing nagkanta. Ning ganyan guys. Won't you please leave
Kaya nagyaman akmet. Iti iyo mayo. Iti birthday ko. Shout out ka dagiti kagawad iti San Carlos. Nang rangruna kin ni Kapitan Mi. Dayjay tinagwapo nga kagawad mi guys. Ni Tito Rod Charis. Thank you mat dagiti May. Kan amin nga bingaw May, thank you. Shout out kin ni Lulu Anod. Kan amin nga nakapicture kanyak shout out amin. Agyaman na kin ni Apo. Iti ado nga blessings. Nga impay na kanyak. Iti pinagbiag ko. So, thank you Lord. Na-enjoy ko ating aldaw. Diyos ti agnina kada kayo. Bye-bye!